naluhod na ilang. Ada hilang dong. Jago amat gede itu lah. Nunga dia lo dalang tubang gong lo ton. Tinggal pe ulah-ulah nati nutur-nuturan ni na tuwa ni huta. Dohot akasituan na torok na liat na lulun. Atong alula daw ma tumataraga inata suribara na liat na lulun. Mau lihat ba amang parusik nami yang kapanggilan nami ngadiulod damang mengayampe dia na dua Gabi man. siya juru mula-mula siya juru mula tombak di bataro mula na di bataro nang ujung na Gabi. di batu ba umana do marmula uli marmula na ringgan masa kinit na nula non marmula na uli na ringgan bedamang ma mula-mula ne Sikyope na yung mga liat mahami ang liat ma pinitan nila noon liat gabi liat parhorasan bedamang ma kudang liat dia